sagnir leiðtoga og leiðandi manna í hinum ýmsu kirkjudeildum eða trúfélögum. Til dæmis baptistar. Þeir segja, eitt af boðum Guðs býður okkur að halda hvíldardag hans heilagan, en sá hvíldardag er ekki sunnudagurinn. Því er haldið fram að hvíldardags helgin hafi verið færð yfir á sunnudaginn. En hvar er slíka breyting að finna? Hvergi í Nýja testamentinu. Ekkert í Biblíunum bendir til þess að helgi hvíldardagsins hafi verið færð frá 7. degi vikunar til 1. dags vikunar. Og heimildirnar eru þannig, þið lesið það á tjaldinu. Við skulum fara yfir í Rómversk-kaþólsku kirkjuna. Þar segir, þótt þú lesir Biblíuna frá 1. Mósebók til opinberunarbókarinnar, myndu hvergi finna línu sem réttlætir helgi af hvíldardagsins. Nei, sunnudagsins, fyrir gefið þig. Ég ætla að lesa þetta aftur. Þótt þú lesir Biblíuna frá 1. Mósebók til opinberunarbókarinnar, myndu hvergi finna línu sem réttlætir helgihald sunnudagsins. Ritningarnar gefa fyrirmæli um helgihald laugardagsins, þess dags sem kaþólskir halda ekki helga. Við skulum fara yfir í aðra heimild sem kenni bara við hina kristnu. Þar segir helgidagsbreytingin hefur aldrei á sér stað. Hvergi í Biblíunni er minnst á það að slíka breytingu eigi að gera. Förum yfir í Church of Christ, sem er yfirleitt kallað söfnuður Krists. Þeir segja, ég trúi því ekki að drottinsdagurinn hafi uppfyllt hlutverk hvíldardagsins, né heldur því að hvíldardeginum hafi verið breytt frá 7. degi í vikuna til hins 1. dags hennar. Það er stundum í tilvitnunum þessum að þá er orðalagið oft þannig að þegar talað eru hvíldardag Guðs, þeir tala sunnudaginn, en ekki laugardaginn eða 7. dag vikuna. Við höldum áfram, óháði fríkirkjusöfnurinn eins og hann er nefndur sem stær erlendis, segir svo nútíma skoðun að Kristur og postur hans hafi á löglegan hátt gert skipti á 7. degi vikunar fyrir 1. dag hennar á sér engan grundvöll í Nýja testamentinu. Förum við yfir í biskupakirkjuna. Er nokkuð boðum það í Nýja testamentinu að þinn vikulegi hvíldardagur breytist frá 7. degi vikunar til hins 1. dags hennar? Nei, það er ekki til. Sjáum við vitnisburðina. Methodistar, tökum þá líka. Víkjandi sunnudeginum er það að segja að ekkert vers í Biblíunni nefnir það að kristið fólk eigi að halda þann dag helga. Heldur ekki er það nefnt að sunnudagurinn eigi að koma í stað hins gíringlega hvíldardags. Ég kalla þarna gíringlega hvíldardag, en auðvitað er þetta hvíldardag drottins. Ég veit ekki hvað ég á að lesa mikið af þessu, en þetta þreytir ykkur en... Ok, þá komum við að taka þetta. Lúterska kirkja. Helgi hans sunnudagsins byggist ekki á neinu af boðunum eða boðum Guðs, heldur á valdi kirkjunar. Förum í öldunga kirkjuna. Hinn kristni helgidagur, sjáðu þið hana, sunnudagurinn í Svega, er ekki nefndur í Biblíunni og hann var ekki nefnd þessa hvíldardagur í frum kristninni. Alfræði bók trúabræða. Þar segir innan gæsalappa, lúterska kirkjan hefur fyllt arfi síðbótar frömuðanna og án efa er afstaða þeirra samhljóða áliti Nýja testamentisins í þessu máli og í samræmi við frjálslynda afstöðu Jesú til hvíldardagsboðorðsins. Ef hvíldardagsboðorði væri enn í bókstaflegu gildi, yrði kristið fólk að halda laugardaginn helgan eins og aðventist að gera. Og þá förum við yfir í þessa alfræðibók. Þar segir það skal játað að ekkert laga fyrirmæli í Nýja testamentinu minnist á 1. dag vikunar. Viljið þið hafa þetta sterkara og betur stafað og útskýrt eða hvað? Við erum að vitna í heimildin annara trúfélaga sem að hafa afskrifað hinn eina sanna hvíldardag drottins og tekið upp annan dag í staðinn.